Ini nih kipas anginnya udah estetik banget. Aku punya dua warna, ada warna pink sama ada warnanya hijau. Ini kipas angin 16 inci di WF 1606. Nah, kipas ini memiliki wattnya, dia wattnya di 60 watt aja. Kipasnya udah udah dingin banget, gak panas sama sekali, gak berisik juga. Di bagian depan dia memiliki 6 baling-baling, bahannya dia ABS premium. Untuk cover luar bahannya stainless steel. Ada 3 kecepatan sama ada 2 tali. Dan di bagian depan juga dia sudah ada bracketnya guys. Ya, di bagian belakang dia sudah ada bracketnya juga. Ini aku kasih 2 garansi kalau kalian mau ya. Ada garansi remis selama 1 tahun, ada garansi pengiriman juga. Nah, kalau kalian minat, kalian suka, bisa join live aku dari jam 9 pagi sampai jam 10 malam.